Aksi pencurian helm senilai jutaan rupiah di halaman parkir toko baju di kawasan Cakung, Jakarta Timur terekam CCTV. Ironisnya pelaku mengajak buah hatinya saat mencuri. Menggunakan sepeda motor dan membawa anak, seorang pria terekam CCTV saat datang ke parkiran toko baju di Jalan Raya Penggilingan, Cakung, Jakarta Timur. Pelaku sempat memantau situasi sebelum melakukan aksi pencurian helm senilai jutaan rupiah. Ironisnya, agar aksinya tidak dicurigai, pelaku nekat mengajak anaknya. Saat beraksi, tak seorang pun menyadari aksi pelaku. Pemilik helm juga tengah berada di dalam toko untuk memilih baju. Diduga pelaku sengaja berkeliling untuk mencari helm yang ditinggal pemiliknya. Dari Jakarta, Rio Manik, iNews melaporkan.